Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum de lei. Nzenai hezie 2 kezingkeu kum 2023 mai ge Assam government ne Assam ge AFSPA, Armed Force Special Power Act kakebuakbe bam ge luto ra hangge Armed Force Special Power Act luto ra hangge North East state lui rang gai de lei. Acheu lei du Assam governmentme ne Assam ge AFSPA, Armed Force Special Power Act luto rabe ze keu seruk kai si dai gu lei ze sa lei. Armed Force Special Power Act 1958 kum ge penui ne Armed Force Special Power Actme ze kakebuakbe bam ge chipaîme zai ziemmena kesiam ze tui ra hangge power pei nchi chiak kai nibe luigum ze nai kum hezie 28 keu kum 2022 mai ge Assam governmentme ne AFSPA, Armed Force Special Power Act luto mak ze keu seruk aipau lui tat dai ra hangge tew gai de lei. Assam governmentme ne keu seruk extend kai si dai lube luigum ze personal authority operation tew ra hangge AFSPAme ze rezie pei gaibe luigum ze kakebuakbe bam ge ziemmena siame zai kakebuakbe kiangna ze kelunbe pei mak ze arrest tui kam ra hangge penui ne order pei gai de lei. Assam ge AFSPAme ze luto ra hangge pie gai dege kakebuakbe bam kie kakesangbe ziegene luto mak ze keu seruk kai si dai ra hangge rang gai de lei. Zai aize kaichube ze hezie 28 keu kum 2022 ne kaichu ze keu seruk loi gaibe ge AFSPA ze luto ra hangge tew gu lei ze Assam governmentme ne danai hezie 1 kezingkeu kum 2022 dam mai ge sa lei. Zai Manipur ge lok 12 Legislative Assembly election kum 2022 bambe ge Manipur EC Election Commissionerme ne sa ze polling bam bam sekui ge repolling vote to chu dai ra hangge nang gu lei ze sa lei. Acheube ze chi Manipur Legislative Assembly election kum 2022 bam ge chi polling bam bam sekui ge keleupe hegeipe zai gi kahegeibe patbe ziegene repolling vote to chu dai ra hangge nang gu lei ze District Observer and Polling Officer Manipurme ne sa lei. Aize polling bam bam sena ge keleupe ze mâ ramme tew nsia zai ziemmena ramme je tew kahezambe ze Chief Electoral Officer Rajesh Agarwal ne FIR ze register tew gai ne lei ze sa lei. Zai airunne ma ze Tipaimukh Assembly Constituency Churachandpur ge kakleube pat ze police constable chi polling bam ge duty tewbe peu perunne pechu kap lu chai di de lei du CEO Rajesh Agarwal ne sa lei. Zai chi keleube pat ze Churachandpur district ge mina hangna du kahezam de lei ze sa lei. Zai nzenai hezie 2 kezingkeu kum 2023 mai ge du Manipur ge assembly election pakenabe phase bam dai rabe hanggene security personnelme polling bam ge duty tew dai ra hangge tat ze mpuiki tatbe gene gari accident tew ze mina hangkat chai di zai hangkereu keme hezam di de lei ze sa lei. Mpuiki kateleume mechanicalme i makbe ziegene policeme gu gari accident tew ra chang di ze mina hangkat chai zai mina hangkereu kat hezam di de lei ze Manipur Tamenglong district officialme ne sa lei. Zai reportme ne sa ze chi chaibe peu zi ze Lalampuai Mizoram gene lei ze sa lei. Zai chi kahezamme mina hangkereu katme je chuna Imphal gene penui je teleu lamui lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukraineme je kedei sut geu ze hereitewbe ze namai ne ze pasenabe mai chang de lei. Ukraine President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame ne Ukraine kedei sut geu ze hezie seruk ne hereitew chang gaibe ge Russian chipaîme chai dibe pelane 6000 si chai chang de lei ze sa lei. Zai Foreign Minister Sergei Lavrov ne sa ze aize World War pakechumbe chang dina nuclear bomb kedeirei ge nuclear gimi dilangbe gimi cheu katne city kat tuakniang duibe gimi du mpat kai gu lei ze sa lei. Foreign Minister Sergei Lavrov ne sa ze aipaube gimi nuclear weapon kacheube mpat kai dina Ukraineme â lung hereu kesang gu de lei ze du sa lei. Zai Ukraine ge civilianme anui gumme du mpuimi sama mpeumi sama ze hereitew ra hangge petrol ne bomb teleu ze petrol bottle ping lung ge petrol ngi gai lu ze paîri ne ntau ze bomb keliam gai bei ze puakbe petrol bomb teleu chu ze lamui de lei ze du sa lei. Aize Ukraine ge Kyiv city ze kedeirei ge pakenabe ge city dilangbe wangbe ge Russian chipaîme ne ngua nibe ziegene mpuimi sama mpeumi sa mak ze petrol ne bomb teleu lu ze deikangge Russian chipaîme tat rabe je nggi ra hangge penui teleu chu lamui de lei ze sa lei. Zai Russian gu Prime Minister Vladimir Putin ne Ukraine gu President Volodymyr Zelensky je tewchat ra hangge Russian chipaîme mina hangna je lang gai de lei ze sa lei. Officialme ne sa ze mina hangkat ze gimi kapzaza gu zai mina hangkat ze tuâ gu wang lei ze sa lei. Kane Ukraine National Security and Defense Councilme ne chidau lu ze chi mina hangna du ze tewchat ni de lei. Zai nakaria Russian chipaîme ndaigum ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky taime wangchang mei kacheube ze chipatme merei lei ze sa lei, ndaigum penui gu chang lu meibe ze. US intelligenceme ne ning ngaibe tak a aize Russian chipaîme ze Ukraine gene leaderme peitewme zai samramme je tewchat ra hanggene ran kau de lei kacheu lei. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ze pechu ndaigum tewchat ra hangge ziemmena bam chî lu mei zai petaime ndaigum wangchang lu mei kacheube ze ning daulak ti de lei. Aize Russianme nai Ukraineme kahereibe ze chuna riâ sau mak bambe ze haimena anui du penui hangge kelum nga gai ke lei, zaine airun mak ze pesuitew zai samramme ramme, zai pepeitew ze country ge Prime Minister chang ze bamme, President chang ze bamme, zai Defence Minister chang ze bamme hang du anui ’nteumena haimena aipau mâ ’nsa pieme leine haimena kelum gai ke lei. Aigene namai gu Zeme News mâ ’nsa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.